Bedah parisi rupa tan junjang nehoi den dayang urang pelara ne yuaca alan ija pekayan nengoi leri jang ne trenle sigra Otro umi yup nedang le di lươn rupa sang bulan tengah purnama siga ngan sanja hana puata khun rakyat dum hireun dipandang rupa Yo nyan parisi kana hei bujang nemarit rijang ban hajar pinta lun khendak ngadap doli suletan ulun hetuan golom ne aja tertib majeli hana lun tukri bak ngadap doli harap mulia lun harap kelun ajaran neberi mangat lun tukri nak be cerca Seot le bujang sabit tuanku ube yang nafsu laman beri aja tetapi laman tangguh si getu balelon berisu ubak bentara dengan bentara laman mepakat pakri yang adan kamu bicara tengah urang nyan pikir ijtihad doli hadaran meriwang haba aban rajangi yang parisi dileun jitu kahireun hati lam dada Misalam sepot mencahaya bulan Pengetahuan median bandrang cuaca Terpikir raja saleh jijak Punap sugala kena jituka Nekalan rupa pitat mesigak Suka tat galak hati mekuta Kadang si kejam raja ne pandang Ne puja Tuhan Malikul A'la Serta lafai ne baca sajan Menawar lakuan raja mendoa Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi Maksud di kami Tuhan kegata Bak suka rida gata Hei Rabbi Ube khendaki ne putra pinta Adulia raja baca doanya Halene pandang nibaan enda Kana bahasa puratan sayang Nemarit rijang pula enhaba Putra Sabiyah dengan dendayang Tudang merentang dalam istana Nekalan ulun hirin tercengang Bukan tak sayang nengyang anenda Tudang lam ura kari ohreah Ijan basah lima ulua Ne ujure putra Sabiyah Ne putren pantah dengan payung sutra Putra ne cok le payung kerajaan Ne yuaba ulen dengan pantai sigra Jatuh anak enda yang tedang dileun Menan putra kun ba anak muda Kunangan jicok laju ji putren Jijak petudung cut banta muda Tetap parisi nedang yupayung Teka mekepungan bala tentera Imum bentara ngan ule balangan kejrun gundrang ramah setia Ngan maharaja lain ni banyak dum sikalian urang menama Padum sipai jidang mebareh Dual helapeh osan tud banja Bede babaho ni bak ke yang kreh
lebih tak mece asyika raja. Mesule tambo dengan seruleng yang ladom runggeng ngendap biola serune gendrang babale gading jipeh mesandeng haredam mama mesul gale bude meriam getare alam pancawarna mebaga jeneh rupa piasan si akan gedolan raja muwalam kisah lizam arian niba masanya tedang bandua jipe si bladra beroh lam kawan bak tempat lapang mita senia. Dinun parisi sabola kuan mata kenan baan dua suka bukan le hati di dalam tepi nyan mentrona huda laju le gejak ubaan dro nekun le menawan buka haba wahai anak lon tak dengar kamu parisi kena geng yang bagata bedahi anak jaleh tak semah mangat lebih sah tanda mulia lizam arian bedah le pantah laju ji semah baan raja. Dinun parisi rijang ne sambut hayun terkejut sebab tan yang ka sipungan maleh bacut temakut hana gat patut golom na jemba lizam arian nemat bajara Allah ada tamu ada syak nesut le encin ni bajara dro ne pesuk jina ke anak dua serta ne kun oleh parisi encin nyolon beri ada ke gata ke badai lunarah jarawangan kaki patut kulun beri encin temaga. Lizam arian seot le meno karena kamu namiat mekuta layangan patut lon memat jaro yang neberi dumno hanaban kada jisuan le encien jika mengpulang parisi rijang nedrom jaronya serta nekun ada bek menan tetam encien nyan tinggai bagata temalam nekun he ada payung tadang sajan lun gata bandua kenolam ada puta yuk payung tapengan ulun ada le gata sidro dang diwi sidro diunun bantul he sisun gedang membanja segala rakyat dipandang hirun umpama bulan ngan bintang zuhra.